Proszę? Aha, czas. Ile pan potrzebuje czasu? Półtorej minuty? Półtorej minuty, proszę. Zróbmy głosowanie. Proszę, półtorej minuty. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, niewątpliwie terminal w Świnoujściu należy do jednych ze strategicznych inwestycji w Polsce i niewątpliwie winą rządu obecnego jest to, że jego opóźnienie jest naprawdę dramatyczne, o czym mówił między innymi pan poseł Piotr Naimski. Natomiast z mojej strony pytanie do ław rządowych w dwóch sprawach. Tak? Po pierwsze, bo ta ustawa, nad którą dzisiaj debatujemy, obejmuje także szereg inwestycji związanych z samym gazoportem. Jest tam pewien terminarz. No i pierwsze pytanie jest takie, na ile te przyszłe wydatki mogą być zabezpieczone w budżecie. To jest pierwsza sprawa związana właśnie z tąże ustawą, czyli koszt tejże ustawy. To jest pierwsza sprawa. No a druga rzecz, także chyba związana z tymi inwestycjami i z tą ustawą, to jest pytanie, które też tutaj już się pojawiło. Czy ktoś potrafi nam podać tak naprawdę, jeśli nie dokładny, to chociaż przybliżony termin końca budowy terminalu w Świnoujściu, czyli momentu, kiedy ten terminal zacznie po prostu działać? Dziękuję.